Life insurance khe aphano chwng Khristo se khlai kha. Hwnkhe o Khristo life insurance khaimani abono jotono slai kotor kuk, tani khe abono chwng nabo nango. Hwnkhe chwngno life Jisu Khristo rimano chwng abo tini khna kha. Hwnkhe aboni bagwi ang norokno o certificate hand over khai rinai. Haiphano aboni swkang ang norokno swngna muchungma khai. Ao norok tini Kaitorno yachak kha, Kaitorno nokni lakmani bubagra hinwi norok gosi kha. Ao norokni bwkhao nokni lakmao norok khada khatung na todo tongthok na kirima hai da wng? Abo ang kisa nokno swngna se. Kirima hai da wng na to tongthok. Kiriya na? Tongthogo na? Acha. Tongthoknani omono karon je Kaitor khoroksa. Nwng a Kaitorno suri kainamo. Bo wngkha phola, bo wngkha kubui. Aboni Bible o sao, Ishwar holo birajman hinwi sao. Birajman mane omnipresent. Jo jaga no tongo bo. Okay. Tang suri khlai de khai, nwng nogo na tong, uro no tong, gas kusungwi nwng bono suri na se. Aswk se kha. Aboni bagwi mungsa kirina kwrwi Kaitor ni thani o, tamo khe bo srishtikorta norok bono no mankha. Tar mane jibonni jotoni slai mani kaham mankha tei manani kwrwi kha. Do, Kaitorno mankha manwi tei manani kwrwi kha o swngcharo. Aboni bagwi nini bwkha dukho nang tong phuru, nwng kosto wng tong phuru, nwng ta bono ringna se, ringwi bo bai kok sanani. Chwng suri mankha Kaitor bai kok sanani. Abono kaisa lama, Kaitor bai kok sanani bagwi. Kaitor bai kok sanani bagwi chwng tei kunu kata sira bo khai nangya, mwtai bo cha nangliya, kunu khai nangliya. Chwng suri di, Kaitor ni thani kok sa di. Ekdom nini bwkhani kok Kaitor ni thani sai mano. Jisu Khristo thwi phuru. Agi o khe chwng mondiro no surio. Mondiro kebo hamaya, kwtwi khotol khotol tongo. Joto ni slai khotol kwthar kuk. Ekmatro uja simi hap mano. Abo nang nungya uja hamaya. Belai uja kotor ma habo aro. Hwnkhe a mondiro hapnani. Jodi aro habwi chaya wngkha hwnkhe, montro phano chaya wngkha hwnkhe, chesma chaya wngkha aro bwdap. Laithang aswk kwthar Kaitor wngkha. Hwnkhe Jisu Khristo jokhon cross saka thwi phuru khai, aborok jotono kichik thambai kha, a khotol kwthar kwthar khe tonmani, a ri rok jotono chwrak berek jotono kichik thambai kha. Tar mane abo tai nangliya.